Bonsoir et bienvenue à toutes et à tous. Merci de nous rejoindre sur le plateau de Voyage au bout de la nuit. Je vous propose, avant de reprendre la lecture, d'ouvrir la mystérieuse enveloppe qu'on a reçue et qui fait partie de la série des 6 enveloppes et des 6 émissions. C'est très étrange ce qui se passe à la production. Alors, chère Florie, je suis un de tes plus fervents admirateurs. Aujourd'hui, j'ai regardé ton émission et j'ai eu envie de t'écrire une lettre, mais j'avais pas d'idée. J'ai passé 2 heures à noircir des pages et puis j'ai tout jeté parce que c'était nul. J'ai trouvé sur le site internet du Nouvel Obs plein de modèles gratos de lettres d'amour. Bah, il s'embête pas lui. En voici une qui correspond bien à ce que j'ai envie de te dire. En plus, il écrit mal. Alors, je comprends plus que jamais cette chanson de Jacques Brel quand il dit « Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Oui, tu comprendras ma douce que tu es un cadeau pour moi, un cadeau du cœur. Mes journées ont beau être remplies, tu es dans toutes mes pensées, je calcule rien. La ruse, c'est pas mon fort, mais j'imagine avec bonheur les mois qui viennent, et je vois et je rêve. » Alors, je vais terminer ce mot sur quelques autres paroles de la chanson. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il pleut pas. Je te les offre, ma douce, aujourd'hui. Ah bah c'est pour ça qu'il pleut. Ah bah c'est vachement sympa de m'envoyer de la pluie. Non mais franchement, si c'est ça l'amour, tu peux te le garder, hein, mon coco. Alors la prochaine fois, tu m'envoies des rayons de soleil, un petit cocktail et des cacahuètes. On reprend tout de suite la lecture. Moralité. Il n'est, au pouvoir d'aucun humain, de ne pas subir la présence de l'ange silencieux, porteur de paradis, qui brusquement à son heure, par caprice divin, met un terme à notre tranquillité et à notre ennui. Christine et Julien furent en pleine innocence surpris par ce visiteur subtil qui se dégage des paysages des saisons débutantes et chaudes, comme aussi de la boîte vernie du gramophone, du midi de la vie, d'une palpitation du regard, d'un soupir soudain, éloquent, et du vide lui-même. Ils étaient, d'une manière indéniable, sans aucune force contre lui. Mais il eût été souhaitable que leurs facultés les eussent inclinés vers la modestie, vers la bonté, si raisonnable toujours, et qu'ils négligèrent gravement. S'ils avaient été modestes, lui et elle, quelle voix leur eût pu dicter de souhaiter un bonheur tout frais et tout neuf, comme une prime vert qui reluit de ses radicelles carminées à son vert feuillage de velours, et que l'on transplante du jardin de son ami dans un jardin moins orné. Modeste, ils se fussent aimés dans la discrétion, l'inquiétude, la présence parcimonieuse, le tremblement, le plaisir modique, la pauvreté. Ils auraient volé leur minute de joie misérablement, non pas comme vole le voleur réjoui qui pénètre astucieusement dans un splendide verger, mais comme vole, sous l'œil de Dieu, le mendiant courbé, tâtonnant, lequel ramasse, à la nuit tombante, au bas des arbres, dans la forêt, les minces branches délaissées qui le chaufferont si peu, si mal et qui n'appartiennent à personne. Car la forêt immense et le terrible amour n'appartiennent à personne. Modeste, ils se fussent reconnus inaptes à aborder le drame, réservés aux grands cœurs qui ont fait un pacte viril avec la foudre et le silence. Tu mentiras, est-il écrit dans ce code de la sagesse et de la compassion humaine, car là est ton châtiment et ton mérite. Il est difficile et douloureux de mentir, tant l'homme est porté naturellement à une sincérité extrême. Qui ne sait combien il lui est doux de parler de soi avec précision, abondance, exactitude. Et puis l'homme est distrait. Et la vérité peut échapper alors au plus discipliné d'entre les vigilants et causer d'inattendus désastres. L'être humain ne rechercherait pas tant dans la folie de l'amour si elle n'était pour lui le lieu même de la sincérité. Dire la vérité, c'est le propre de l'orgueil, l'affirmation du contentement de soi, à la passion, à l'étreinte brève, terrassante, ennemie,
et qu'il convoite comme sa récompense unique, l'homme préfère encore cette occasion de langueur que le désir épuisé lui fournit et qui lui permet de parler de soi, de tout dire, de se raconter l'espace, de se souvenir de sa petite enfance, de prévoir tout son futur. Une double biographie, alternée, chuchotante, entrecoupée de silences contemplatifs, où la vérité est observée comme le sont les tableaux de maître par le copiste fidèle, monte, tel un chant épanoui des lèvres des amants apaisés. Formule de l'intelligence, inspirer les esprits sans promptitude. Principe de l'activité qui invente et préserve. Animer les cœurs lents et négligents. Veiller, ô mensonges, sur ceux qui mésestiment vos sagaces instructions. Repousser les plaintifs arguments de nos consciences grossières. Maître infaillible de la délicatesse. Veiller sur la fiancée radieuse, si contente de soi, qui, au dernier soir de sa vie innocente, inspecte dans sa chambre de jeune fille la robe de soie éblouissante, la fine couronne de cire, le voile de tulle brillant. Couché contre elle pour souffrir et pour oublier, il s'enfonce dans la douceur incurvée de l'épaule et de la hanche, délicieuse calanque de ses siestes heureuses et de son repos perdu. Ah, que la jeune fille si fière ne le sache pas. Veillez, mensonge, sur les couples veillis, qui liés par la tendresse chenue se sentent, chacun, séduits soudain par un jeune visage, et sont menacés de détruire dans un moment de stupide espérance les antiques trésors de leur amitié nécessaire, alors qu'en observant vos règles, ils ajouteront à leur vie et n'y supprimeront rien. Veillez bien aux mensonges sur les amis et les amis IES, sur l'amante d'un père tenté par le fils, sur l'amante d'un fils tenté par le père, par le frère. Veillez sur cette mystérieuse loi de l'inceste spirituel, sur ce grand drame de la famille humaine et de la parenté, qui est tout logique, puisque l'attrait vertigineux, le choix sans rémission, l'enivrant détail sont partout réfractés. Ô mensonge, vous qui êtes sous un déguisement bien assujetti, la vérité, ne consentez à retirer votre masque que de temps à autre, bien rarement, en faveur d'un de ces êtres atrocement privilégiés qui habitent les sommets de Prométhée où la souffrance n'a pas de diminution. Vérité sans voile, vous qui êtes ce qui est, divinité unique, évidence, logique, destin, fatalité, vous représentez l'immense arène où tout a combattu et combattra. Je vous contemple avec vénération, ô vérité limpide, sang des justes, imploration de tous ceux qu'on lèse, soupir des calomniés, yeux hébétés de celui à qui l'on nuit, regard des novateurs, gémissement de l'espoir motivé et vaincu, angoisse de l'expérience différée, de l'exactitude qu'on méconnaît. Ô vérité, promesse de tous les maux, certitude de l'agonie annonciatrice de la mort, je vous vénère et je vous loue. Impétueuse, qui construisait l'avenir, mais qui, serrée parmi la foule des causes et des circonstances, ne pouvait avancer d'un pas sans que les autorisés, ce qui vous précède et ce qui vous suit, soyez bénis. Ne nous quittez pas avant d'avoir entendu de notre bouche ces mots d'amour. Si cruel que tu sois dans ces cruels moments, je t'aime, parce que le mal que tu me fais est conforme à la compréhension que j'ai de toi. Nécessité, qui est inéluctable et pleine de preuves, je t'aime parce que tu m'as choisi pour le savoir. Je te remercie de m'avoir jugé digne. Et quand, en ce moment même, par ta présence persistante, s'écroulerait tout ce qui me favorise et me flatte, tout ce qui me préserve et me maintient, je n'interromprai pas mon chant d'amour, je te dirai « Je t'aime parce que tu es la vérité ». Nouvelle, éclaircissement, entre parenthèses, le secret. Je songe que peut-être tu liras ce livre,
toi que j'aime, à qui je suis chère, et sans doute penseras-tu avec effroi, en méditant sur ces femmes intrépides, prudentes et habiles, comment sont-elles, grand Dieu, et surtout, combien sont-elles dans le cœur unique que je m'étais réservé? Je pourrais te répondre, et déjà tu le sais, qu'elles sont toutes ces créatures si sensibles, et qui se sauvent de mourir par des expédients du cœur, des victimes de l'inévitable et dur amour. Elles souffrent, et ne font pas souffrir, tu l'as remarqué. Le drame de la passion, elles le renferment en elles seules, et s'appliquent à laisser leur compagnon toujours aimé, toujours épargné, dans la portion claire du plaisir et du temps. Mais tu peux répliquer qu'il te semble horrible que les femmes ne puissent pas se borner à aimer simplement, et sans réfléchir, l'homme qui les aime, ni se résoudre à l'aimer sans détresse tel qu'il est. C'est vrai, mon chéri, qu'elles aiment trop, que c'est toute l'affaire de leur vie, quand ce n'est qu'un fragment noble et loyal de la vôtre. Elles rêvent aussi, alors que vous vous occupez davantage. Elles jettent sur l'espace un filet aérien qui ramène les étoiles, les climats, les parfums et imprégnés de l'univers, elles vous en font bénéficier. Ne serait-ce pas, crois-tu, parce qu'elles sont nourries d'astres et de zéphyrs que ces âmes vous semblent plus attrayantes, plus savoureuses? Ainsi de délicats oiseaux plaisent à votre goût par un arôme mystérieux de genièvre et de muscat. Mais dans ces grands voyages où les femmes sont songeuses, qu'elles font par poésie à travers l'immense éther, il leur arrive de rencontrer les dieux, de souhaiter s'unir à la genèse et à l'éternité du désir, de se confronter à la perfection de l'infini, de l'absolu, de s'allier à ce qui ne décline ni ne meurt. Leur grand pouvoir de rendre réelles leurs imaginations, leur grand besoin de n'être pas limités ni désabusés, leur donne le privilège d'animer leurs pensées, de rendre nombreuse leur solitude. Jamais elles ne détournent de toi, ô mon amour, leur regard. Mais dans ce plein ciel, où parfois elles habitent, leurs yeux qui s'abaissent te voient soudain plus petit. C'est leur seule tendre vengeance dans l'absurdité qu'elles ont de tant aimé. Mais peut-être ces confidences, ce franc aveu ne te satisfont pas? Je ferai davantage pour toi, infidèle au pacte de silence que les femmes observent toutes ensemble envers l'homme. Je te livrerai leurs secrets, sache-le. Si hautaine d'aspect qu'elles soient, si fringantes souvent, depuis leurs souliers lustrés, qui les arment de sombres éclairs, jusqu'à leur tête haussée de plumage et de fleurs, elles ne possèdent rien sans toi. Elles attendent tout de toi. Le secret que je t'ai promis et qui trahit les femmes, le voici, mon amour. S'il te plaît de t'assurer de leur passion, retire-leur un instant ton cœur, tourmente-les, rends-les jalouses, fût-ce à peine et ses fronts contents et fiers ploieront sans force sous le joug affreux de la confiance perdue et des pleurs calmes et stupéfaits. Oui, des pleurs calmes et stupéfaits descendront alors sur ces beaux visages, et tu ne verras plus devant toi qu'Ève lamentable, qui est née humblement du corps généreux d'Adam. N'abuse pas du secret que je t'ai livré. Sois bon. Aime comme tu peux, pauvre homme, toi si ardent, moi si pauvre en amour. Et laisse-toi aimer selon la sagesse des femmes, dont l'instinct de puissance est un instinct de protection, comme l'eût pensé Pascal. Et songe lorsqu'elles donneraient leur vie avec une véhémence allègre pour ne jamais voir, même quand tu as tort, sur ton visage digne de l'orgueil, l'expression décontenancée de la confusion et de la tristesse, et les larmes du petit garçon que tu fus. On passe à une prochaine nouvelle. Elle s'intitule « Voyage ». Italie, le printemps au Forum. Un jour que j'errais sur la voie sacrée, Horace.
Un tiède coquelicot, d'où s'est enfui un jaune papillon qui semblait un peu de miel pétri et volant. Une rose foncée, exiguë et sans parfum, arrachée au pur bassin des vestales. Une verte figue aux parois bombées et bien tendues, avec sa goutte de lait jaspée et sa feuille duveteuse, cueillie dans l'espace même où Antoine harangua le peuple après la mort de César. Voilà ce que Rome, gisante ô nature, ô vie éternelle, a déposé aujourd'hui dans mes mains. Un matin romain. La beauté du matin, en tout lieu, et chaque fois surprenante, n'est nulle part plus accomplie qu'à Rome. Le jour se lève plein de confiance, avec rapidité le soleil et le ciel de turquoise unissent leurs forces réjouissantes et composent une atmosphère d'adolescence et de victoire. Le regard s'enfonce dans cet étincelant nirvana qui pénètre le corps, tournoie dans le cerveau bleui jusqu'au bleu du cœur. Il semble, ce ciel éclatant, peint d'un bleu épais, compact, comme ces pages enluminées de manuscrits persans que raidit une accumulation de couleurs céruléennes, étendues et superposées par de patients et passionnés miniaturistes. Le peuple des cyprès, ondoyant faiblement sous le vent chaud, balance ses cimes de vert plumage, tandis que, répondant à ce sombre salut par un salut virginal, de tous les points de Rome, les eaux heureuses des fontaines élancent leurs fusées de neige fondue. Dans un matin si beau, un hymne jaillit de mon cœur, rapide comme l'alouette, j'emprunte ces chantantes louanges à un poète arménien du XIIIe siècle. La prière la plus vite exaucée est celle du matin. S'il est des parfums suaves qui chantent la mort en vie, il n'en est pas de plus enivrant que les douces senteurs du matin. Il m'est donné d'avoir une part de vie ou de joie à la cour de l'amour. Que cette minute d'amour profond soit à l'heure matinale. Celui qui veut atteindre à l'amour y arrive par l'amour du matin. Seigneur, aie pitié de moi et donne-moi une part de cet esprit que plusieurs ont désiré, mais que peu ont acquis à l'heure matinale. Je te conjure de m'accorder une goutte de cet amour du matin. Ce matin-là, un vieux landau, balancé sur ses ressorts fatigués comme une barque sur un lac mobile, me conduit hors de la ville safranée, vers la campagne romaine. Devant une villa, d'un rose désaltérant de graniti, une large glycine coule d'une torche, pareille à une fontaine d'eau mauve. J'arrive sur une place solitaire, dorée de poussière torride, et voici le vieux cimetière protestant. Sur la porte arrondie, on voit écrit en lettres écarlates ce mot : résurrection. J'entre. Que les morts sont morts. De petites allées de terre noire, lisses et satinées, s'élèvent en gradins, entre des rangs de cyprès et longent les tombes graciles, romanesques, dont chacune est un étroit jardin. Fleurs sentimentales abreuvées du sang de cristal des morts. Le lierre tisse, d'une dalle funèbre à l'autre, son frémissant filet de verdure, qui ondoie et murmure doucement sous le chaud velours de la brise, comme la vague d'un lac en été, sur un escalier de pierre. Ces tombes poétiques, marbres éplorés, portent pour la plupart l'inscription grecque, l'urne grecque, la cithare, un héros plaintif. Toute cette grâce funéraire s'émeut sans se désespérer. Nulle emphase, mais un languide assentiment. Secrète et sensible, des palombes soupirent du haut des cyprès. Dans ces allées de terre soyeuse, je vois des amoncellements de pétales sirupeux, roses, blancs, groupés en monticules. Ce sont des camélias, chus de leurs branches, que le jardinier a recueillis. Plus la mort construit la vie, plus vous êtes morts. Ô morts! Ah, que les morts ici sont morts, oui. À peine on imagine leur léger haussement. Soit que le soleil pénétrant les ténèbres des cyprès
jette sa résille d'or sur cet étang de pierre ou que le délicat diamant des étoiles y élance un scintillement de blanches lucioles, ce jardin sourit, embaume, roucoule. Je viens de chez les morts. Il n'est rien que l'amour sur la terre. S'il leur reste, à ces morts, si morts, quelque avantage désormais, c'est d'avoir été des adolescents, d'où découlait la vie. Aucune autre vertu ne les touche. Les deux poètes qui dorment là-bas, leur gloire est d'avoir voulu exprimer la vie, qui est la vie éternelle. Mon front incliné vers eux, avec tant de rêveries, ne pouvait les émouvoir, mais leur vague instinct, dissous, se réjouissent, sans doute chaque fois que le rossignol choisit une épouse dans le sombre cyprès. Et peut-être leur poussière argentée frémit-elle, à l'heure du matin, quand les cigales flambantes élèvent un chant qu'on peut croire émaner de la sécheresse, même de l'azur, tandis que, sur l'Aventin, le couvent grec de Sainte Sabine fait teinter un carillon frénétique qui dispense à toute la campagne romaine une amoureuse bénédiction. Et on va s'arrêter là. Pour cette lecture, il y a encore plein de très très jolies nouvelles à venir. C'était un recueil de nouvelles qui a été réédité de Anna de Noailles. Je vous retrouve très très vite pour la prochaine émission. Merci de m'avoir suivi et à très vite sur Voyage au bout de la nuit. Allez, ciao, prenez soin de vous. Salut.